Alianigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, Mans Cortez and family, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Walter Stiger, Annabel Stiger, Rowena Marie Paras, Rowena Rivera, Myla Valencia Palma and family, Annabel Valencia Dizon and family, Jonalyn D. Valencia Santos and family, Annabel Williams Agapito family, Nano and Endo and family, Tanhueco Enriquez and family, Gabriel Angeli B. Lopez, Ian Alan Constantino, Manolo and Perlita Lopez and family, Maria Nazareth V. Lopez, Joan Marty V. Lopez, Leonilo Villanueva, Anunciacion and Maninang family, Vicky Aguilar, Raymond Arcilia and family, Charity Bodog and family, Basilio Tan and Pino family, Manusig family, Raimundo family, Gas Yalung, Anita Pamintuan, Arlene Di Francisco and family, Emma and Lydia Paras, Agnes Malyari, Remy Deyang and family, Rex Villanueva and family, Sunday and Let Basilio. Masaganang kebaitan na pung Kenneth Glenn Fernandez, Nelson M. Collado, John Paul Garcia, Nancy Salunga. Sariling kapagnasan da pu ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Joanne Santos, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tis Buko and family, John Paul and Amy Buko, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sarah Lynn Pasion, Corazon Zaldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Basilia M. Kostowski, Nicolas Kostowski, Joseph, Wendy Garcia, Gabriel Joseph, Christine Teresa, Alice Margaret, Mary Marjorie Dumlao, Regina Calara, Mr. and Mrs. Reggie Dina Calara, Amy and Shane Montigudo, Lerna Arceo, Rosemary Nakpil, Femi and Ray Santos, Francisca Kwan, Mikey Bernan, Marites Nguyen, Aurora Dongka and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Rowena Rivera, Shelner and Cecil Songco, Crescencia Luctu and family, Roxanne De Leon, Christine Cassandra De Leon, Vincent Harvey Lustijo, Elvie and Cristel, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ronnie Nigo Pino, Trina Cheryl Manusig, Elena Bacal and family, Bernadette Enriquez and family, and Katakutan and family, Son Quilwer and family, Vicky Aguilar and family, Aleth and Arnold Dungca, Mahila Cunanan and family, Fernando Tuazon, Ramon and Merly Limio, Mary Victy de la Paz, Cesar Castro Jr. and Ter Castro, Lori Bulanadi, Romy and Connie David. Malagwang kapaldanan na pung Jamie Ann Pino, Raul Bobet Ramoneda, Baby Sudario, William Aguilar, Ramil Tanglao, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Mila Montigudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Thompson, William Aguilar, Jamie Ann B. Pino, Chito Maninang, Tessie Modesto, Serapion Lasatin, Ana Bolena Lasatin, Guillermo Lasatin, Victor O. Relevo Jr., Zian Vince Victor Relevo, Zian Zyrel Miel Relevo, Ramel C. Tanglao, Abel Tanhueco, Joanna Malbog, Hannah Nikki Leong, Felicitas Francisco. Mapayapang paglalakbe na pung Theon Royce Cuellar, Christine Joy Cuellar, and Zenaida Punsalan. Para karing kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Gabriel Paras, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda Jr., Rosendo de las Salas, Roel de las Salas, Gregorio Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sunny Pinca, Justa de las Salas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Leticia Lotivo, Helen Valencia, Eusebia Carmelino and Saturnino Alianigi, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Diosdado, Clara, Edmond, Rebecca, Alicia Villanueva, Vicente, Lucia del Puerto, Rowen David, Florabel Velasquez Teodoro, Lourdes Dennis Cruz, Manuel Dichinco, Florencio and Modesta Marasigan, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Sr., Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Arsenio Bacao, Brigido Cortez Sr., Eliza Cortez, Patrocinio Garcia, Gabriel Coronel, Aditha Punzalan, Roland Garcia, Jay de los Reyes, Myra Hugo Martin, Melanio Garcia, Susan Cale, Julianita Mendoza, Juanito Capili Bathan, Siriaco Bathan, Beatriz Capili, Felicidad David, Serapion, Ana Bolena, and Guillermo Lasatin, Nicasio Lava P. San Antonio, Carlos Meneses, Susan Remedios, Arnel, Noel, Nestor, June, Alan Cortez, Erlinda Felix, Efren Enriquez, Bora Mercado, Vicente, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanito Basilio, Fernando Muldung, Beatriz Muldung, Dominador Muldung, Ernesto Muldung, Carlito Garcia, Francisco Pineda Sr., Elena de Jesus, Rufino de Jesus Jr., Corazon de Jesus, Luella Castro, Gabriel Coronel, Lorde Jimenez, Bong Dungca, Paula Andes, Victorina Salvador, Eleuterio Manansala, Jose Lim, Angela and Saturnina Lim, Joselito Felix, Jeng Manangkil, Juanario Garcia, Silvestre Garcia, Feliciano Garcia, Lisa Dizon, ampo pu ring sablang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reberendo Padre Rafael T. de la Cruz. Santing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a oras pu kekayu, dyang mumuran. Mayap a yabak pu, Among. Sisimba kayu, ha? At ing kekatamung ebanghelyu ngeni tungkul ya keng parabola ning tatanam bini o sasalbag bini. At itang bini nga ita, wa pin ing amanu ning Dios. At mialiwa ing bubunga na keng bie tamu. Ing ebanghelyu tamu sabian na ngeni, atin 30 binutil, 60 binutil, atin 100 a binutil. Manana sana ing amanu ning Ginu, sumulung at lumabung ya at mikabunga yang dakal keng kekatamung bie, antimong Kristiano. Antimong pamagsadya tamu, kanakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, itala na kata sana king bie alang angga. Amen. At kinyatu kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, ning Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ika ing pokon ning banal, ika ing pokon ning Ginu, ika ing bubuting kakatas-katasan, Jesucristo, kaagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing Anak mung Jesus, biklat no reng balugbug ding maklak at dininan panimanman ding bulag. Gawan mu kaming makiramdam king kayang amanu ning Mayap a Balita. Tingid mu kami king kayang suala at king kayang katahimikan. Ibuklat mu la ring pusu mi king sablang sala, lugud at kapanaligan, miyagyag kekami king sabian na, at ibie mu mu naman kekami ing tetagan magsalita at mibie-bie agpang king kasalpantayanan mi, king ing kayang amanu magtagumpe ya kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana, ing amanu ku mengari ya king yelu at uran a mababaldug ibat banua, bang ing yatu diligan ne. E magbalik anggang e silbag, a e na apatubuan at apalto ing bining tatanam at kakanan. Makanyan ing milyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralanan, o e tinupad king pagnasan kung keyang deptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Ulitan taya pu. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Ing yatu kekayang daralawan at pauranan layun pataban, ban mamungang dakal. Ibat banua itugtug na, ban ing gabun palto yang yayaliwang pupul. ing digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Makanyan mu ngan sidya, paranuman mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanaman at mamungang dakal. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king kabiayan maglabis-labis la. Ding pipagpastulan mitmu la karing kawan, mitmu lang tula ding bunduk-bundukan. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Wa, ding mangataba at dakal a tupa gagala la, at ing marangle dakal a trigu papalto na, papalakpak ing sabla-sabla, at daratit la pang matula. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Ing bining digpa king matabang gabun, mamunga yang masanting a pupul. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Kapatad, isipan ku ing daralanan tang kasakitan king kasalukuyan a panaun. E tamu apakilimpi king ligayang makapanaya a e pa mihayag kekatamu. Masipit na nang panenayan ning meto lelangan ing pamipakilala ning Dios kareng anak na. E na sariling kaburian ning meto lelangan ing mabigu ya, nune kaburian ning Dios. Dapot dininan neng kapanayan, uling ing meto lelangan, mitimawa ya king pangayalipa na king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan ding anak ning Dios. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasaingsing ya ing meto lelangan king sakit a kawangis ning metung a babaing miraramdam. Dapot e mu bukud ing meto lelangan, itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunang dili kareng kalam ning Dios. Sasaingsing tamu naman, kabang panayan tamu king Dios, ing ibilang na katang anak na. Ing pangayatbus ding kekatang katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ding amanu mu, O Ginu, Espiritu la at bie, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King aldo ita, tinipa ya king bale i Jesus at minta ya, at migluklukan lele ning dagat. Pilupungan de ring dakal a tau, inya sineke ya king metung a bangka at karin ya linukluk. Pakatalakad la ring tau king pampang. Tiru na lang dakal a bage king kapamilatan da ring talinghaga, ngana. Ating metung a ortelanung linwal ban salbag bini. King pamanyalbag na, ating bining digpa king lele dalan. Dinatang la ring ayup at tiktuk da iti. Atin naman bining digpa king mabatu, nanu maimpis mu ing gabun. Sinibud agad da iti dapot, inyang mebilad king pale ning aldo, melanat uling e malalam a yamut. Atin naman bining digpa king dikut a masuksuk. Melabung ing dikut at mesaul ing bini. Dapot ing bining digpa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ding aliwa 100, ding aliwa 60, ding aliwa 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya, nganang Jesus. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo. Atin pung bagyo. Ala na yata, atin pa. Mapin ing Iki, nanu ing bagyu, ada na, Iki. Nanu ing bagyung e mamako? Parati ing atyu. Misan, mipupulung kami, deng leaders mi keng pisamban, e ku na balu nu karin. Ana nitang metung, "Among, e ko mekaulata, babagyu," ana. Nanung babagyu aku? Ita palang magsalita, magmayabang ya. O, ita ing bagyung e mamako. Bala ku nanu ing bagyu e. Mamangin, masikan, apuang ka. Anyway, atin pin sigurung bagyu uling itang pakiling keni. Itang ketang lele na ning matuang bale keni. Mebangal ya, menagbagyu yang makanyan. Aku ata ing ating pakiling e. Ala na tang pakiling na. Ketang minuna, apin deng paglinis ing pakiling. O, neng paputut ke sana, ikit ku, ba, sagiwa ya pa, bala ku melangi ya kareng ane. Pututan ya dita kaku, e lalako, e pupututan, e lalako. Tumubu ya pa yan, aku. Lawen tamu nung tumubu ya pin. Kasi atin ku metung a tinaman kanita, e ku balu nanu yan, e, saresa yata. King, ay, e ku balu nang parokya. Mitomba yang makanyan keng bagyu. Talagang makatomba ya. O, tinubu ya pa. Kasalese na pa. Ing kekatang ebanghelyo, atin pung buring sabian tungkul keng makanyan. Neng kayi pin, e mu isip-isipan na ing metung a tau, maging successful ya keng bie na. E mu isip-isipan. Anya pin e ta la lalawen mababa reng aliwang tau, potang mipakarine tamu, potang kaluatan a panaun. Balu yu, anyang magaral tamu. Alimbawa, buri keng pakiwagis ini keng pamagaral ing ebanghelyu tamu. Ngeni, uling ini, e ta naman ortelanu e, keraklan na. Ating ortelanu keni. Uling ketang minuna, alus ortelanu la ngan deng tau, anya pin ing Ginu, ining ginamit nang parabola. Megaral ta ngan. Oneng agyang tuturu ing teacher, ing kayang tuturu, mialiwa yang dukpa kekatamu. Atin talagang itang dikpa kaya, ilalam ne pa, mag-aral ya pa. Ha? At mialiwa ing pamanubu na. At neng kai, ing teacher, nung buri nang sukdan itang pamanubu na ning kayang tuturu, mag-exam ya, mamie yang exam. Pwede buri nang sabian ing exam. Lalawen na ning teacher, nung mikakabunga pin ing kayang tuturu. E ko mangopya ne. Uling ing teacher e na balu nung mikakabunga ya ing kayang tuturu. Yan. So, tapu. Neng kai pin ating matas a grade. Ating neng kai mababa a grade. Ating e mipasar. Mingyaring makanyan ing ebanghelyu tamu. Pero ing ebanghelyu tamu ngeni, it is more optimistic. Bakit? O, mikapupul la ngan e. Mikapupul la ngan. Balu yu, dyang bad experience ya. Aku pin, dyang bad experience ya, it can help you to grow in our faith. Nyang Friday, aganaka ke i Michael Jordan. Itang basketball player na. Mekipag-tryout yang high school. E de tinggap. Isipan mu na. Oneng, e me-discourage. E me-discourage. Itang talent a mipagkalub kaya, nang gewa na, dinevelop na, mig-practice na, mig-practice. The following year, metanggap ya keng high school team. O yan. Apin ing history na ning metung kareng biasang diling basketball player keti yatu. Ninu para kekayu ing biasang diling basketball keti yatu? E ku lalawen, aliwa ya ku. Para kaku, i Michael Jordan, angga ini, bakit? Istu pu kasi ing dying seconds. Itang 2 seconds to go. O kaya 1 second to go. Ibie de ing bola kaya. At balu da ngan na kaya ya mibie ing bola. Alang e mikibalu. Kalaban ya, kakampi ya, coach ya, balu da ngan. Pati reng tau, balu da. Kaya ya mibie. Ota shoot ne pa. O kanaku, bie meng bola kaku, 2 seconds to go. E ke manasapu e. Keng nerbyos. O ita. Balamu makanyan ing ebanghelyu tamu. Ala, agyang e me, alimbawa, e ka mig-succeed, develop mu at mikakabunga in the end. Itang pigalub nang talents ning Ginu kekatamu. Kareng mag-aral, balu tamu na, neng kai ing number one keng klase, itang valedictorian, balu tamu, aliwa naman biasang dili e. Aliwa. Ninu itang mag-valedictorian? Itang masipag mag-aral. O, atin kung kaklase, talagang ala ya man notebook e. E man magdalang notebook. Manyad yang papil kanaku. Neng kai, mag-drawing ya. E magdalang ballpen e, pane lapis. Sobra ya kabiasnan. Sinobra ya kabiasnan. Neng kai reng pari, mimimua la kaya. E man mag-take note. Sobra ya kabiasnan. Pero aliwa ing valedictorian. Aliwa. Ha? Aliwa. Ing valedictorian mi itang biasa ya pin, pero mas biasa ita. Isipan neng e mag-take note, o neng e mag-aral, e mag-aral lesyun. O yan. Mikakabunga ya, dakal. Itang mag-aral mu, mag-aral. O yan, ha? Ini pu ing buri nang sabian ning ebanghelyo tamu ngeni. Ing amanu ning Dios. Ha? Ing amanu ning Dios. Potang dukpa ya kekatamu, mialiwa ya pangatubu. Ha? Nakayi pin e agad tumubu. Nakayi malate yang tumubu. Mamie tamung mature, negative na. Judas Iscariote. O kayabe ne pa ing sasalbag bini e, Jesus. Makiramdam ya karing kayang amanu. Dapat bandang talwi. O yan. E istu pangabunga. Oneng ating tau naman, pangadikpa ya ing bini, ing amanu ning Ginu, magbayu ya. Kareng santo, ing metung a balu kung masikan ya datang ing amanu ning Dios, si Saint Ignatius of Loyola, ing founder da reng Jesuit. O kasi yan, mebaldadu ya, mepile ya keng gera, uling sundalus ya. Sundalus ya. Oneng siyempre, makakera ya. Ala yang balung gawan. O, menakit yang Bible, makalele. Binasa ne. Me-struck ya ketang, "What does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul?" Iti ing meka-struck kaya, ing amanu, dikpa ya kaya, alang kasikan pangadukpa, dikpa ya keng matabang gabun. Meging santu ya. Makayatu ini, itang makayatu ya, sundalus ya, buri ne itang sumikat yang sundalus. Balu i Father Ching Fersa, i Father Ching Fersa, Father Ching, ing parish priest da reng Baluga. Bishop da reng Baluga, yaku, deng katutubu. Buri na tuknang ya keng bunduk. Ning obispo, ana, ali ka tutuknang keng bunduk, keni ka keng patag, ana. Migkwentu ya, engineer ya kasi e. Oneng ya mag-basketball ya keng States. Mahilig ya keng basketball ita, ampong magkanta. Mepile ya naman. Mepile ya naman. Kabang atyu keng ospital, menakit yang Bible mu naman. Itang bale mu retang Gideon Bible. Itang pamie da keng hotel, ampo keng ospital. Libre la reta e. E pu Katoliko Bible ita, Protestant Bible ya. Akalinguan ku nung abasa na karin, pero halos binasa ne, kaya makakera ya. O yan. Me-inspired ya. Me-inspired ya. E man Katoliko Bible. E man malapit keng pisamban, anak na ku. Oneng, o ita pin, tinubu ya ing amanu ning Ginu. At engineer ne, bisa ya pang magpari. Malalam ya pangatubu. Asabi tamung e mu 30 ing binutil, 60 ing binutil, ne pa naman, 100-fold. Anya pin, ini pin, sana, ing panalangin tamu keng misa tamu ngeni. Ing amanu ning Ginu, sana dukpa ya king balang metung kekatamu. At tumubu ya, e mu keng kaisipan tamu, ne man keng pusu tamu. At mamunga yang dakal a dakal. Ini pu ing kabaldugan na ing kekatang ebanghelyo ngeni. Ing amanu ning Ginu, Ana ning pamamasa tamu, first reading. E mibabalik kaya, mengari yang uran. Siguradu yang mikabunga. Ing uran a ini, ana pin ing kanta. Nanu itang mumuran, ana, magkanta la ring asan, ana. Siguradung ing dikut a alus mete na, tumubung pasibayu. Mengaring makanyan ing amanu ning Ginu. Siguradu itang pamanubu na, oneng mialiwa mu ing pamanubu na keng bie tamu. At panalangin ku na sana dakal a dakal ing bubunga na ing amanu ning Ginu keng bie tamu. Talakad ko pu ini. Pasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, mabibie busal ding dakal a amanung miyaluk anting huwad a konsuelu kekatamu, manalangin ta king Dios, ban pataban no ring kekatang kaladua king kayang grasya, ban paranuman no king mabie danum, at ban maglalu na katamu karing makayatung kasalang. Pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang Papa, i Papa Francisco, at karing pakamalan tang obispu, ing karelang turu e sana mabaldug king mabatung gabun, nune king matabang askan a makiramdam, mibule-bule, at misasane king bie karing karelang turu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana, e la mangari king marok a sasagmit king amanu ning Dios, a miyasik karing pusu ring anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang pari at karing kekatang katekista, sumulung na sa kapilan man, ilipat ding kasakitan at sagabal, ban isalbag ing amanu ning Dios karing sablang tau a mipagkatiwala king karelang pamaningat alang-alang king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mititipun keti balang Domingo, mibie-bie ta sana king amanu ning Dios, a e miukilib ning metung a oras ning kekatang misang Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, ing amanu mu lubus mayupaya. Mamunga sanang kayapan kekami at e kasiran. Ipakit mu nung makananu ming agamit masalese ing kekeng kalayan, ban atalakad mi ya ing kayarian mu keti sulip, at makapakirake na ke man king katimuan at tula karing banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu ning kakut kekayu daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, mananu sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwan ning panaun, kalye-aldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan nang kambe na ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at papurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristo ing Ginu mi. Papurian da ka, Ginu, kambe ning sablang angheling at karelang daralit ning tula at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamu-amu, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, nipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, ngambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa na at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose ding Apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, kekaban ning panaun, ing purian la at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin ta ngan ngeni king patangan karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. At king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, maligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king kapamilatan nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan, peace be with you. Ini ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tairan mu ku, Ginu, king bie kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, tairan mu ku, O Ginu, king bie alang angga, king bie kayabe mu. Tairan mu ku, Ginu, king bie kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga, king bie kayabe mu. atsu ka, O Ginu, ayran mu ku, Ginu, king bie kayabe ku, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, tayran mu ku, O Ginu, king bie alang angga, king bie kayabe mu. Bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung karing pusu mi, at ipakalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, ome ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Santing abak pu, agyang mumuran. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa